Nakatawag sa amun atensyon ang ginadugukan tulad kang tawo sa banwa kang Hamtic, bangud sa pinasahi nga sapat. Makita tulad ang munga nga manok nga may apat ka kahig sa Poblacion 1 sa banwa kang Hamtic. Kon sa diin nagaedad run dya kang 9 ka bulan, nagatabid ang darwa na ka kahig sa likod nga porsyon kang anang ikog. Ginakabig karon nga swerte dya nga nag-abot sa pamilya Alabata, labi na gid sa nagasagod nga si Rodrigo. Be, di ko kaano ra, basta ma-1 year sa September 2. 2009 pa dya nabun-ag. Ma-1 year sa 2010 dya September 2. Munga, bayi. Natingala gid ko, eh, may amo ra nga nagwa, ni, nag-use ko, eh. Pagkakita ko to, ginbalik ko lagi liwan sa bula, ano na ito, sa kadlaw pa lang nabun-ag, daw naluya pa gwa. Ginbalik ko liwan sa inang na, eh. Pagka darwa ka adlaw, tatlo ka adlaw, ginbasagod ko, ginbaklang burbod, eh. Daw bata man ang pagkabig ko man kanam. Baklang ko gid kang mga bulong. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.